copy this tune, press star. You will be charged 1 kwacha 13 way. Hello. Handeno akwechu mani. Nayinki demo na prumpumano we. Heno kanda muhandi mani. Ina ke kuwashika na mkulumpi Edwin. Emwa. Numudinga ile. Mwana nzambe na tuhembu kwishe na kwetu. Mwana vde, mwanta dimeneka. Shimnen, mwana intadidi ha sangwe mwana lumbule ncheng. Sangwe yetu mwana idi hakushimuna neyi pompelu. Sinawahi muntu kwimana na kuosha na kana kwindi zambanga nake ni shibijani ntahindi ukuwele la ho Yesu Kristo. Okay. Ayinki mwana mvari choshi nao. Man. Hello. Vde amvala dingai mane. Yetanu mvala mai. Mwane vde kumkala ko dingai. Mkala mwana kulikiwa kwishe na kwetu. Mwane chudi chiwa amwani ya mwana kajinga kunu kuchitokoloki na goshi na amvala ni mwane. Amwani ya misaka tepu Silvestre. Vde mwane tata. Nyinga. Kumanyinga. Chuma cha chwai tata. Enga mwana mvale nati kwa mnao muna kengi chuhanjeki akasunuki mwani mulunda osha de nao mana na wakwenu di chumwani chuma cha chwai kuhanjeka neye ni Zambia mwani ku riula ambala kujirudi ngai mwane gude na weneno Rihu mwani tuna kuhosha nesi chalema muntu usambila kudanda kena kuhosha na kama kindi linda amini mukansidi kufuma hakukuhwele kuosha mwani mwani nesi tunawahi muntu tunabadi kukuwaha ela kulema muntu kusambila kuhosha na kana kindi linda amini mukansidi ngambunga na keni shidani kumina kudina kuhwele na mdi yetu chao mlangaro mari nasore kato katonindi munfugu diteja na kana kwindi aminidi mukwanshidi nzambi walonga akumwanya kenya yana kuimu mstawashi kuditia chatatina kana kwindi kwa adiko nkolo ni ninda amichalala nidi sawishila nidi samaramba na kana kwindi na kumianso nzambi ndilindi nidi mukwanshidi nzambi uno hakumwanya kenya dinari mazo na shiluwe weno mwani vide mwani tunasakiri mwani hichuma cha chwai mwane na mvali kuhanjeka ne Zambia mulonga kosi muntu werukisha mukanda wa nzambu wejimaku wejima wechu tudaka kudiza dichi ne hadiyuma ina kuhenga kushakamana kudolo jola dimana mawahi kubadika echu kudifumba hela muipompelu hela mumabumba munyikwako hela kumashikola kudimona kubabala tutashikubalo mna izuda nzambi ya mbalu mwinanga mazwinduko nechukwila mweno mwaka chubabesha mulonga yena nao hikwekala muntu wambadika yenako yena kankao nje diwalonga ambaka hengisha uhaku winduko dichichuna kuimana na kushimu na mazo nzambi muipompelu chinga chuchufuiri kushimu na mazo adimu mukanda nechu kusenda chisemwa cha nechu antu na kuchingisha mu mukanda wa nzambi hino mukanda wa nzambu na oshi mwachengi akuchuani na onyilonga chuma cha kutali lauti yenu mwani mazimu na oshi katataka muna oshi nenu enga hichuma cha longa cha chuwaine muntu kuiteja nindi enga mwanidi mukwanshide indi di chuma osha nina mnukuosha nami dimu chinatamu wanyi ne muntu kuosha nindi amwanidi mukwanshide dichidinu mwabombela kumazima kwao ino kufuira kolola imwaosha nenu ona muntu akuhosha nindi nzambi ngana keni shidi jami indi mwani inkumi nakona muntu akwiranga hi hakumkwera duni Yesu Kristo dicham na afuri ni yoli ni kuyola nami indi ne muntu anamutangi shide mazo anzambi hera na dinga na kutanga mkanda wa nzambi kwa nka windi spiritu wa nzambi na mkonkolo de na monde nindi himkwanshidi hichivumbi hikombi himgwa kuchukana wafumangana okama na ngoda ambala hera mfumu ambala dichi yena
udina kufwila nindi nshidijindi amwana keni kwijana mkwati na ngoda mbala mweni mubanda nenzi de oni yara na monde ndi udina mulonga na kufwila apulukila ngona mweni mubanda na wake kumuja charara na ukenga muja imlona mkwati na ngodi ndi mwani china kuyurana kuntia mwani mwani dichineona muntu enu mukumuwana hakuyila nindi ena akwetwa amnidi na mulonga tienu nshidijineri ina okenga nami nzambi anganake ni nshidijami ona muntu anakumujado deno difuku yena watera kuira chumanyi kulonda nshidijinda mwana ken hela mujahi yena kuya muyulu kuhosha na kudana kene ninde na kosi niyo muna hoshi ninda midi mukwanshidi mwana muni neli mulonga ngane nzambi ngana ke nishidijame mwana dikuna satera kuira icho cheno chinasakiriri mwani dichineo na muntu aoshani mweno minda mwani nakama nango dambala nechimuna amoni ya kunja nzambi ngana keni nshidijame jeji menena akwetu na waha maseki mungana keni amutapa nuku mutapa afwa ni kufwa ona muntu kwa mwuru nduku ya mungehena hino na dana keni na dana keni deo kuya mwuru ukuyira mwulu hachumanyi tata hakudana kena hakudidisha hatoka chachwai mwani oyu mwani ndi itongo joka yenchina wai mwani dichi tata mkwao waosha nindi mumkanda wa Roma na suna kinao mkanda wa Roma na suna kinao ne muntu kwite shinakana kindi hatoka ninde nzami ngana kenishi dijami zambu wa longa wa shinshika kumwana kena indi mwani dichao shauku mwandi mtaosha mwate na mkanda wa Roma chapter ngai mwani kulonda chutangenu hamu Roma chapter 10 verse 9 chuen mwani mkanda wa Roma chapter 10 verse 9 chukutanga hamu mwani mudina bible kumudamvari mwani eni mwani tangenu ngamni kulonderanga kunu mulonga neyi mukwiteja na kanwa keyi neyi Yesu di mwanta na kukubwelela na muchima weyi neyi nzambi wa musangwili Yesu mudi afu eyi ukwa mwinewa mwani chinasakiriri chenu nga mwani chovu nao mulonga ne ukwiteja na kanwa keyi ukazati shikwiteja yumanyi kukonkolola nshidijina june ine mwani kusha mazumu nawa mazune tangenu ochana sune ku kanwa keyi ukazati shikwiteja yumanyi mulonga neni kusone taleni mwani chana sune ku ne ana sune na ukwiteja na kanwa keyi mwani neyi Yesu di mwanta dichi hana hadi Yesu di mwanta ene mkufumisha nao Yesu di mwanta nechimuna hoshenga mushaoni nenu ukwiteja na kana kei neyi nzambi ngana kenishi dijam dichi na oshimazu ndiye muna bomberuko ya mena bomberuko dichi chimune eri chenocho hadenu na nzambi una trambi hinyi tarenu mwani chidineyi nemkumuleja mwana nenu eyi mwana yaku muitala hulete limeja hachenga na okenga kuisuka nafumi kumahaku mkasa kuna atamindi mwani ilanga ona mwana hakuya na kuleta menji mukaneka kwiji ona mwana na atishi chima muleja ta hindu dina nyimpua na udina nyimpua mulonga di mwani mulonga jomuleja ete chengene china ina kusendeja chengene enu mamuleja yumanyi tata enu mamuleja kuleta menji hachenga muisuke ndi mwani ilanga yena na dimoni kubabala na zati shimuchima windi itongo joka indi ni mana indi na leti menji mukaneka eni mamuleja mukaneka wani mamuleja hachenga dichini nzambi china kuosha ikudechu akwanshidi etu traluwa na kufuila kutrana kena nshidi jetu na kufuila atutokeshi na kufuila etu toka shakamini ndi muyulu dichine tunokenga netu triri muna kengiye kulonda owamu inu chutambuli etu chinga trikari akakutisha mulonga hekala chambu hakachika kutia
na kutiisha. Amavulu atiyanga china kuosha mulunda eno amvari mundi kumanyinga muna kuntia hera ne hadinganchu atiyanga ahoshanga muchiri kuishi wa chivemba ilanga lunda awiruka wanyi awiruka wanyi adi kutiyanga china kuosha mulonga kudi mbombongi na kuteka na china kuosha ndimwani ilanga aina yuma ina kuosha mulunda akwira ilumbulukira adi kutwesha wanyi dichini muchipomperu chochimu anchu amavulu anadeti hanchulu anadinya mulima kwa hiantangisha ipompelu hianlomboli ilanga yuma yatanganga mu Bible yatangilanga wa kwawo hiasambiranga kuilumbulukira wena kulonda lumbulira kwawuko dichane kala kakuhuanyesha kwawo nina nadina kutangisha ona anaihungu mwishi anekaride anchu anahungu muki na ntangishiru yatama mulongwa kulumbula kwa wanchu kwaluwa hero mazwanzamba na imwachengi ilanga wena na kutwala mwachengi ivesi munaleti ya iwai chikupu ilanga anchama vulana ihengeshi ukutia nao mumkanda wa Roma chapter 10 verse 9 na sunaki nao mulonga neo kuiteshi na kanakei muchipompero ne inzami ngana keninshiti jamada insa inzambu kwa na kenashiti waka ya muhulu o mazwana sunaki muni verse 1 imuvesa na sunaki nao mukwanshidi chivumbi ikombi mukakujikwa ne ami echo akakwira yuma ya henga chichukumona necho chuda kwanshidi hichu na atweshi kudamu inaku kama nanzambi nindi echo twatela kuiteja na tunatwechu nechu Yesu di mwanta mulonga Yesu di wasinsiri mwirunga dechu di watufuetereri echo akwanshidi di watukabiriri echo akwanshidi amuchikiriri hade echo akwanshidi echo aivumbi echo amakombe echo akakutwamba chichukuiteja nechu Yesu watufuiri nechu Yesu di mwanta na kukuelera mumuchima wechu mumuchima wenu ni mumuchima wami nami inzambi wa musangwiri mudi afu Yesu wasangwiri mudi afu ami hini kwa mwinewa munati mwani ami inshidi jami hiya kujana kena dichi inzambi na awoshi hatoka nukuchitia chunachiti ilanga echu chunakanga nikovoera muna chuleji chunaina kuchunga ntangishiri yechu nechudi haka imwani hakuira muntu akashikimu yuru chinga dana kena nilelu kumanyinga kudantra oshanga nao ami mwani nikudira ovumbu wami au mwani nikudichukena ilanga ifu dina kafanga dihina kadana kena omazu maitia owani maitia hudemani dichana antra mchidana atongo shokanga nao nshidishawa kujana kena ngai hakudana kena ndao kuherera hakudana kena muna kumono insangu idi muni vesi imuvesi chuna atanga munatia na sununguna ne muntu kudana kena muchipompero nindi inzami ngana kena nshitijamo muntu akumwana kena tiendu ni chwari kumkanda ukwao umweruka nikuiruka chachuwa Yohana chapter 3 verse 16 now di mwani Yohana 3 verse 16 nga mwani achitangiri mwani Yohana chapter 3 verse 16 now di mwani antiho mwani amni kutachika kwenu mukutanga chengine muna Yohana chaswejeri inzambi kukenga mpata ya munu mwishina wenkeri mwani ndu muho kulonda muntu kumkuwelela aheti wumu wa haya nyaka akabuli kunonga chatemesheri inzambi mwani ndi mumpata ya munu mwishina halonderi kusompesha anchu ampata ya munu mwishinako walonderi nindi anchu amunu mwishina ahandiri mudiyena muna iwandehi tanya numinenu verse 16 mwani verse 16 chaswejeli inzambi kukenga mpata ya munu mwishina wayinkeli manindi umuho kulonda muntu ukumukuhelela ahetuwumi wa haya nyaka akabulu kunonga mwani muntu uneru uvumbi unachukani uneyi ne ukufana nshidi jindi wakaya muyulu indahi mwani wakaya kudi kungehena nga mwani mulonga ndichaka mchwalira mungehena mulonga na kuheleli Yesu wanyi mulonga na kuheleli Yesu wanyi ilanga na kotori nshimbi ya nzambi mulonga nshimbi ya nzambi mwasunika na kuira uvumbi chinjila
kuya chinjila kubula kulemesha mvwali chinjila dichine muntu wera denshi di genojo enga mwane nakumuna neno engana kotorishi mbijanza mbana kweli Yesu wanyi mwane mana chinga au mutati akutena Yesu nzambine nasakiri chacheni tarenu mwani nemwakenza kunu kuchipatera kuchitokoloki mushikena ni hadu watchman nenu ngingi jeni hempuli ntanga yami impinji yaku ila kuhempula wanyu mwakengila tahindi nakengila wanyu mulonga dumani mulonga nasheni kuti watchman okay indi chimwakenza neyi mwakashika kuchipatera nenu inaokenga ndimwena mwanamu wana wazatanga kuchipatera aiwana ni kuiwana nenu mwanamu wano inaokenga kwena kutalanka akaye indi kuishi mama ye ina akati mwamuleta halo shinalo nderi amnazatanga kuchipatera mwakengila taindi nena kaichwala mulonga dumani chachwa munjira yoyi mumukanda wa Yohana chapter 14 verse 6 mwanta Yesu nindi aminjila ni walala ni womi kosi muntu numukwinzako di tata chinga hadami munaitiyo mazo na shimu ninchu tashikiri kudi tata indi ninchu tashikiri kudi ena ilanga amavula na kukenga kudi chwala wena wakudi inzambi na hili na azui hadetu hansangu yanshidi jetu di hafu minaku mbabesha mwanindi Yesu hadetu akakulua dichi kuzuwa kwanza ambi kweji mekuchwaterera etu akuichwikiri hadi mwanindi Yesu Kristo dichi yena kama na chineri na chufweteri de na chumwende ikabi di una atweshi kutuchware chukudi tata ine di mundi di mwani mwani dichi amavulu adina kumukana Yesu anakutongojoka newena kulomba ho kudi nzambi wena akashika kudi nzambi newena kudana kena ho kudi nzambi akashika kudi nzambi hidi mkumwani kosi muntu kushika kudi nzambi mulonga wa kudana kenako ilanga chinga hakumkuerera mwanta wetu Yesu Kristo mudiyo 1 chapter 3 verse 16 mtu natangi naudi chaswejere nzambi kukenga mpata ya munu mwishina wenkeri mwanindi umuho kulonda muntu kudana kena ahetu mwanya kakaburu kunonga ndicha nasoneku mwane mwani mu verse 16 mu Bible ina nasona kina kulonda muntu kudana kena ahetu mwanya kakaburu kunonga ine mwana kulonda muntu kumukuhelela nasakiri dichimulunda neya kuosha nao kukuwelela na kudana kena himazo wa munda adi chambu mwani kukuwelela na kudana kena mwani ine mwani mulunda hadi chambu dichine nzambi na sakuru nindi chi kukuwelela eneya amnikusha kudana kena unovali nshimbindi unaikoto hela neyi kuchota kudi mwana wa kuchuka ihuku yana kulanda Simon watera kusonekesha neya anchuka andi mwani ilanga neyo kusonekesha neya na angeti auna mulonga kuikala mulonga walumbwa mura kumwana ndi mazana sone kunao anoko isono mwani adasone mazunao Yesu amwendra woshini aminekala muri tata ntata wekala muri ani dimu mwani kaulu nena tata indiana na hili tena mwani ndi tata indi na hili moyewe na wekala muhumu nasakirire mwani mune uri chacho wa tata tien mwani inzambi wekala umu ilanga ekala asatu indi mwani chekala umuhu azatanga na kuluwangesha wanyi azatilanga hamu dichi na wachazatilanga o hamu enkangamu nshimbi yawo yimu neya nakasi nshimbi yawo chiline nshimbi yawo wamwino anazatili hamu nzambi tata nzambi mwana ni nzambi spirit anenkumu nshimbi yawo nawo neo na ukenga kumona wamwino wakashikigudi nzambi echinga uhitiri mudi mwana chinauteka na mwana dikushimuna hera kuzatisha shortcut injira ya muketu newe iswaye kudi tata
huku yakuti tata eni chakubula mwana akufundisha ukashika wanyi mulonga huna alondejo injila ina kasuhamu ina kwinkyu munchuku chinoteka na mwani mumkanda wa ishimu mwekala mazu nao kwekala injila ya mwana muntu nindi yalonga komana kunsa yacho yaya mkwilanga mukufa lero dini muipompelo munalumbami anthu anakutongojoka ne akaya muyulu mulonga adana kenende mu 1995 chenjilo andotolu chatangishilo ma missionary adina kwileje nawo mwantu ayeni mudana keni kulonda mwekeshina mlabaru mungi munyichima di chancho amavulu munyichima ya mudo kudana kena chikwelero mudi Yesu mos ni munyevulu ichu na achungi o imana kwechu ibambu dami Edwin ne mkumuyula ne mku ya hampepera mku wana adi nyevulu ichu na hanji kina wantanga jechu amvali jechu eni Zambia chichuku yiwula nechu enu ne munafu mwaka yakudi anadina kwa kula nao choka ya muyulu mulonga mwani mchaka chaka nanga na dana kena de mchipompeli kuisha mishini kuishi mchipompeli cha CCC hiya mtenanga Yesuko dichi anthu amuchidiwe no neyi akufa eni munatongojo kineno akengera muyulu mulonga dimwani mulonga hiya na mkuhelele mwana aha analemesha kuchumanyi kudana kena chao muna kumona ndi chidinei nikuyinga mwevulu wakutalirawo iyo neyi eno amvwali muna kuoshana na mchaino mpinji kumanyinga neyi mwana kunkwata nao nakami na mwana wa nyanya udi na yaka kuishi 10 indi mwani dichikwesika na nshimbiye chunga da Zambia atela kunkasa dichineya kunyinka mulonga nao ni 50 million ilanga mkutresha kudifuetela ne o insankwisha na ishi niha kamera muna kuitamba TV eno kumanyinga mudi aheta mudi na nyotoka ya ivulu mudi na jindeki ndikuishi mudi na wangomba mavulu mulanisha ni motoka wenu mwasweja kukenga na nkashi enu himuko yana kumfuetera chakubola nikungiruka chakufuma kululu enu mumfuetera ni 50 million yejima china chimu kumfuetera ama kunkasanda kungumba nefa na kuyumba mulonga dimwani mulonga anaifuete mulonga muna mfueteri nechu dichinei china chikumpimina mulonga 50 million ni dana kena nikudi nsompe shinami angana keni mwani ya mnaka amna ni umwana nakafuntira mchengu wanyi una mulonga kumana nduku ikarako kuchochimu una mulonga manu kuikarako mulonga dimwani mulonga na pingulu kufueta mulonga kudi nshimbi yechunga ya hosha demo enomu emwani dichi hela nukudizoza kudi nsompeshi hela nukudana kena hela nukuira chamuchidinyi nsompeshi hatera kungumbako mulonga chinga niri mwaya nshimbi nde nshimbi na ashimu ni nao ankasi hadi yakai yitanu na tera kovwaila nikalakeri infurumende hadi yakai itanu kulonda na kafumu mwindi mwani hela neya na ichwali mumali 50 million na tera kukenga 50 million neya ntanga jama na kanyi kumfuetera ila maweni akunkasa neya maweni na kanyi kufueta muntu achenga mfuetera neye no amvari ngana akungumba necho muloko dona mfueteri indi mwani dichi neye no muna mfueteri de 50 million heno na kanganya kudifuetera amana ngumbide hini kwa kumukala antanga jami ya kungiula nao chuleji etwati yana na kukasa ya kaitanu ilanga na ukumbide onenzide kuno kumukala lelo chuma nchina mweka ni amnatera kulumbula namidi anafete mwani indineni kuileja nami ochina mwana na mulonga ona antoheri nadina tagunyendu yansompe shina kudana kena di hafu makuntila luhi eni mwafu etera na muna kutia kuchina kuhosha muti anga kunyichima yenu kutoka wani mulonga dumwani mulonga ni amina kipichani na hami ya amina kuetauna mulonga mwani mwani mulonga di china wane kuishi hadi insangu dimu mwani mulonga ni ochichuma china afueti china kukunjika kuduma antawe TS antawe TS Yehova nzambita atawa dinga na mwanindu muho diuna noni dehi iumwanindi
na kumfetela kuina mulonga wa amani ndinafumina unami kulema chami chendi mene kumane kuchi iunzambu neliti nelichuma tafreja kutoka iunahani mwana kukwetiyena nzambu mwitejeri mwandi ndikulonda enzina kutukui ini chuma kukutikatera kutakilila ona wahani nikina chuma tini waka chinkula wato tunasolekena mkanda mwata chikawa Yohani chapter 13 verse 16 chapter 3 verse 16 naseje nzambu kukenya mpata yamu mwisho waheni so mimi mwana muntu nahani niye wataka kuwanika na kalende saka seja kutoa mwana nati mwana chimuna kosha ilango mumuna kulumbura zindu wanchi kwa kitata yindu waheni kwa adini futi mwana so na kutumba chindi iwatela kule mkena no point muna hoshi naku chachwai mwana ati chimuna hoshi ilanga anuken chimuna dina kosha na no mazimuna kosha chani mpinjadi chambo eni muna hoshi tien mwana chantesha o mwana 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 mnaoshi wamna tulumbuli twaha noti shimu munati eyo muntu neina kukwete kupuma usengi na wewe huku mjula ona na kwete ukuteshikela mimi mwakwete mtuma mara yukosi yuma yakajimu wadini ngambu no Yesu wadini ngambu eyo wadini chuma ndimo chiri kutikasa ahene ni dichi mwana murama nishikosha mwana ngamo mwana ndichona muntu muna afweteride muchota hakuosha nindi anamwidi shimulonga wa dana kena na alemeshuna mundimuna mfweteri na 50 million taindine ona muntu unashimunide kudantanga jindi ninda na mumbi mulonga wa dana kena ilanga bai mulonga mwamfwetera 50 million uko dikushimuna na mali mwamfwetera kudiena himalale matainda mkunkulai na ile meshu wanyinechu ndi mulonga newa imona kulema chuma chatachumuka na kindi chadu kuikala nindi kuna adinga antu akaluwi enza muchota chanyilonga inabulani kuiruka hera ne ijina mwadi tena wadi kutena ni ijina denu nindi chenza hii umuntu wamfwetera 50 million kudinsompeshi dichinsompeshi waleja a polisi kunkasununa na akasunu kinenzi de chikwete ona muntu wamfwetera enga mwani dichini kunsangu ya wamwinu mulunda atanga chishimu nao kuta chishimu kukundamisha kumulonga ndi mwani neo kubola kulumbulula ukuchuka anyi akakuhakula mwani dichimu njila yoyimu chwana chukwati na mulonga kudi nzambi hansangu ya nshidi uvumbi kuchamba ujila kwesikila mkanda wa nzambi na muntu kuila nshidi chingaka mbabesha mwijada kesi chingaka munatila mungehena ilanga nzambi mwaita lulwindi hakutemesha mwani ndi Yesu Kristo mumkanda wa Hebelu anakushimuna nao mwanta Yesu diweka ilika pristu muneni hakuinza hakudihana hakuikala mulambu hanyuma ya kuikala mulambu wa nshidi jetu yena hakusenda nshidi jetu etu hana akulusu na chufweteride ninzambi na atide kuwaha na mudimuna azati mwanta wetu Yesu Kristo dichi mwanta Yesu china afui hiya kumujika mwijamu hiya kumusangula ifuda mchisachu ya mwenje na wade wadisangu inu mlohi nzambi dichine anenku munshimbi nikudi nzambi tata nikudi nzambi mwana ninzambi spiritu wajila inshimba nenke etu akamaseki naudi mudi Yohani wa mchimu chapter 3 na verse 23 tienu mwani chachu wai anenku munshimbi nao Yohani wa mchimu mwani chapter 3 verse 23 Yohani wa mchimu chapter 3 verse 23 nao inshimbi yindi nindi chukuweleri ijina da mwani ndi Yesu Kristu chukengangani neicha chukengeri chukengangani neicha chulejeri dichi nshimbi ya nzambi nindi netu na okenga netu nshidijetu ajana kene etu chinga chumukuweleri mwani ndiye Yesu dichi nei etu chukudiula iyi nshimbi hichu kuchunga nshimbi yetu nechi na chungu antu jinshimbi jao hano amaseki ama kwao nao inzenu chuipapati shikulonda nshidijeno ajikosi inzenu mwanchu ilombele kulonda nshidijeno ajana kene kudi nzambi inzenu mwanchu inangi makasa leteni mwani offering kuchipompelu kudi nichumina chuna kuimba kanembiona mkwechu wakumwenilunga
iwi yala wona kuzata wakalumbira di mukuita nindi nakalakelanga kuya kwa tata kulonda nakamumoni mwanta nakalakelanga kuya kwa tata kulonda nakabanjiri mwanta mwamutiodeo kamina muna kutiyo kamina ona mkulu mpina kushimna nini chuma nchaka mchwara muiulu munati nini mulona mkwelele Yesu tahindi mulonga wanyidi mwinjina kuzatai muna kumona kuluwa kwa wanchu nechu ndi kudhinika mina chenkunu kuchitokolo kana achungu wanchu akakwaya na kumwimba akufwa nao Mose na wakwawo vekana veka mumukanda wa kalunga vazachire milimo ya ivulu na yetu tuzatenu tukamumone kalunga munati anagosha naudi nyidimu diye kaichwara kudinyi weno wanchu amuchido anamoni kulema kwa mundi muna zati Yesu amaumao mwane weno wanchu anamoni kulema kwa mundi muna izatiri Yesu akurusu dichi weno uneya nafwi chalalaka ya muihulu ilangana kupompa necho mukanda wanzamba na oshinaudi inshimbi indinindi chukuweleri ichinada mwani ndi Yesu mulonga nshidi jetru anajana keni hakumkwelera mwanta Yesu bai hakudana kena kudinzambuko kudana kena ichuma cha chuwahi kuya kuchechi ichuma cha chuwahi kukwasha nginga ichuma cha chuwahi ilanga ne muntu kushinda mena heno nindi mulonga na ayanga kuchechi mulonga na dana kenanga nena avulu munadana kena kudinzambe efuku indikuishi nadana kena ndemu chaka cha 1995 indikuishi mwani mwani tata ipasta tata watangisha kuchipompelu dichinena kafunaka ya muihulu muntu yeno neina kafuaka ya muihulu wani mulonga hadi na kushinda mena munyidimu yindi hadi na kushinda mena mumudimu unazati mwana kanzambi mwanda wechu Yesu Kristu omazi mwana na alumbuluki mwani awoshi mwani hadi na jakuosha chengi kusekana muchikina dinga na au na tiakani mwani mwani wona alumbulu kichwa mwani dichitu kumishenu na mazo hadi mukanda wa Ililu chapter 10 na verse ya 43 abakulu mwani muti Ililu chapter 10 na verse ya 43 chuna kuiula nechu indinshi di jetu akujana kena ngai kudinzambi indinshi di jetu akujana kena ngai nemu ipomperu hera chumwaleja enu china yola nami ne muntu ana mukwati makoji na ngodambala na wakeku musha ayola nindi ena kwechu amana nkwati de makoji nukuiranga kulonda ni imu ne ana anjaide mwamuleje nenu watera kuiranga nenu kudana kena ho indi mwani mwamuleje nenu amkwelele Yesu kulonda mwana kene nshidijende dichola muntu waya mungehe na ndo waya kudinzambi ilange ni mwatongo shakene na ikudinyi muna mwani ndi dichitiye na wamazadu mkando wa Ililu chapter 10 verse 43 nao amushimu nanga unsahu kudi achuprofetu ejima nao mwijina dindi anchu ejima akumukuwelera akamona kuyana kena inshidi chitauteka na mwani muna abakuru mbaibo yenu mwani Ililu chapter 10 verse 43 nao mwijina da Yesu nao Yesu amushimu nanga unsahu kudi achuprofetu ejima nao mwijina da yena Yesu anchu ejima akumukuhoerera akamona kuyana kena inshidi munati nao anchu ejima akudana kena inshidi jao kudinzamba kuyana kena inshidi jao indi nao anchu ejima akulombelela kudumu kwao akuyana kena inshidi jao ilanga leri kudanchana kuya kuchipombelo cha katolika kuchilapiru kudi muntu newo wena mukwanshide newo wena nawo aina kumuleja nshidija nako ngukulonda ilombele kudi nzambi nshidija wajana kene no mana himana nzambi muna kutia dichikwesekana mkanda wa nzambi na neno unachwambi yenu ndi nzambi di
mulonga munadina kumutwambisha nzambi neni mumukanda wa Roma asoneka nawo niyo kudana kena kana kene inzambi ngana kenishili jami ami mwani ya msanyi longa yena walonga washishika kukwana kena muna mutwambisha nzambi chena asoneki wanyi imuna asoneki wanyi mwana enga kumona kutama kwanshidi je ichuma cha tachi watere kumona neudi mukwanshidi una mvulumu ni nzambu walonga washinshika dimu dichiena nindi hakuila kutoke shinshidi je mukweleli mwanindi Yesu Kristu mulonga mumukanda wa nzambi muda Hebrew chapter 9 verse 22 now chakadi kupwekesha mashi kosi kwana kena ishidi chakadi kupwekesha mashi kosi kwana kena ishidi dichi Yesu apwekesha de mashi ndi kukulusu Hebrew 1 chapter 9 verse 22 mwana nao chakadi kupwekesha mashi kosi kwana kena ishidi ilanga ne muipompelelwa na kutangisha naudi chakadi kuima na kudanchu ayinsa na kudana kena nshidi jei kosi kwana kena ishidi ina kutrambami dichi tulondele mukanda wa nzambi taini tulondele nitongo joka ya ipompelo nemwani tulondele mukanda wa nzambi iwu ibambu dechu Edwin nadinga na kuhosha wa mazi kudenu muna mutadike nga nechu ndi nanka shumwani hadi mafuku wa mavuru tuna mutadike nga na chiruki Edwin na mkwao Elaya sana kumweka na negu jina anchwa na azaruku kudanchwa mavuru ninami na wakunukuni di chochi mwanchwa na kutonjoka ne nazaruki ilangi yuma yejumi ninami na kulili na yudi chandi mbiru muchipomperu cha mishine kuna dinga na kupompa kumukala wechu kuikerengi ninami na dana kene nikaye edi kutonjoka ne diwa mwino nilelu ninokumanyinga muna chiruki neno anchwa mavulu hela mutangishanga Yesu hi atangishanga nao nechu kumkwera Yesu di hakuchwana kena unshidi jechuku atangishanga nao nechu kudana kena unshidi jechu hakuchwana kena unshidi jechu kudinza hikulu wanyesha inzambi hakuchwana kena yechu mulonga chuna dana kena kudiena kukuchwana kena mulonga mwanindi Yesu atufueteleri kunka kukulusu wapweke shiri mashi indi di useya di indandu ina hani inzambi hanshidi jechu chwa kwanshidi dichitongojo kene na mvali mwayanga kuchipompelo mapompelo akuti tata mwana pompela ku fellowship atata makwao mwane new apostolic insangu ichuna kuosha omwipompelo yechu mosi yidimo mumwana dijina ukolesha wantu netu chudana kene mwantu akashiki kudinyi dankash ilanga Yesu watufuili iliku mukolesha antwa mushinda mena yana kene nshidija uko kosi muna kumona kudini ntangi chidina kutangisha nao hela neo nafu munshidi antanga jeka kupompeshela mali atupristo akalomba departed service mwaiti yaude nga choka lombereri muntu wafode yechu kudinzambi kulonda nshidijinda mwana kene kudinzambi o mana himana nzambi chwa maseki chudi bombi chudi fumbi chwa yenu chupompeni chwana kaneno afu chuilombelele kondaye kudinzambi echu chuinka kwechu wa mwino mali mwatera mulandika keya mudisha nyana kuitala muikisenga kwena kuhetesha muntu washa kama kuna kujema na kumtemeshelanga na kulonda di chief apostle alombelele nga ntwafade himana nzambe no amvali jami dichina irembere mwani nei mwafwa heno kandi insangu chuihoshi chachuwa chalala china chimwa kuerere mu yumo yumnadina kutadigisha iwiyala Edwin enu chalala mwadi kuingira muyule na mvali jami kwesekana mukanda wanzambi chuna hoshi ne munadina kushinda mena mukudana kena chenu munadina kushinda mena mungovu jenu dichitulekeni kushinda mena mungovu jetu tushinda meneno amdimuna azati Yesu hanshidi jetu etu akwanshidi dichinechu kumkwera mwante Yesu na nchima yetu yenzu nukanechu enga echu da akwanshidi ichu kuchesha kudamu inako Yesu dichamu inu chuna mushinda meni yena ho
chakubula kutala nini chakubula kutala kudi Maria hela Yosefu hela Abrahama hela Muwana kushinda mena o hadi Yesu kudina tiro hadi Yesu ne am kwa muntu wa muweji maude hadi nyi Yesu chakubula Yesu amnidi chifwai chakubula Yesu amnidi mukwanshi chakubula Yesu ndi chisupi chicho kumushinda mena yena inzambi hakuchwana kena nshidi jetu mulonga Yesu na tufweteri mwante Yesu nindi maku inza kudi yena haka ihanga nifu kunidi muko ilanga nindo akosha kudama vulu nindi hinayiru kiruku fumenu kudami eni mwadinga na ukonga yuma ya aluwa mulonga akubola kumushinda mena yena antu achungiri ntangi shiru jao kufuira kuchunga ntangi shiru kulonda kuhimpa mazu anzambi eri mwani nchima yao dichi chuma cha woma kuholokera mu makasa nzambo wa mumi chumtienu nzambo wa mena mvali chulondereri mna washimu mkanda windi mwani oli mazu mwani chunadinga na kuosha na mkulu mpedu wini niyena nawo wadinga na antadina chuchino chumna kuosha ilanga mkwa mna atadika nga nakana huku nechumna amoni na hana nga jivesi ndi mwani yawe oditangiri muno wakendeka osha nei oni yara wakuchitogolo kuwa osha nga ojindisha kutaka na sezi kutakira mwani muna tutungi kuna wa mwani muna musabuli lukuiluka leli dinu chumelu kimu zambale mwani ikikisi mwani dichi mwaka mkwela mwantesu ifu kwenye tata muwalala dodini ndalelu mwani na kumkuherela yefu dodini ndalelu ngai chuma cha chwae mulomleri wanyifu di mwakafa taleno akwenzi china kunonga wo kumanyinga nikunu kuzambezi china kufaona jihonda mwakakanda mahondi ifu di mnene munakwa na kushika kumuna kwa ila mwakashika wani mulonga akwenzi kwa na kuendesha na ya izaruki nanka shimwani dichineo nafude waka yakudi chuma charema kumkwera mwanda Yesu mwani mulonga di chamwe inu di mwanta di mga kuchwamwina wachengi kosi adugu na chikwa cha kuiula mwani ya cha kuhosha ine tata tukuhanje kenu nginamba tuna kuseva tukuhanje kenu nga fonu mwani tukuichumina nga kapingine kapingi kulonda mtuweshe kutukwasha kuchengi mkwao mutuna akankili nzambale mwani nzambale mikaleno akasinuka adi mpinjeji mwana tuweshe kutemesha sweshe kumamerela tunatuweshe mwani kuhanje kampinjili ejima ilanga na ilembele ili mwani shinshike na wama vesi tunatangi tangienu erohi muna shaka mchengi muhituru kumuhamu nzambi mwana ikwashi kulonda mkwelele mumazu indi chakubula ntadi mwani Yesu di chamwini wachengi kosi nzambale mwani kisikisi mwani mwani vde bye mwani